pan pah mai dia. Masa in a u leh nau hong pai khawm hi a, hong om khawm hi mun a, galpawl a na duty te hi ta in a, na sem tengteng, a masapen in a ka zahna salam kong bawl ahi. Tuni program kisaina hi kou Khenkeini team ka om ua. Huai te'n a zan lam in a, Charity for Frontliners chi in a, lasakna program ka na nei ua. Huai kha donation hong lut bang zel in a, van frontline a di hong kilei khawm, huai kha tuni a pek khenna hong kinei dek, huai kha i program tangpi ahi tuni a i zat dik pen maw. Huai ziak in a, kou team Khenkeini te kha a theisa leh i om dia, a thei nailou leh i om dia, introduction saulou kong nei zual di. Team coordinator S Paubinmuan. Hong dimsak leh, ana dim lai leh hoih dia. Huai chiang in a, team manager Sangboi, team production Muanlal, team event manager Cindy Khuptong, huai chiang in a member Momuan, RD, Boizo, Suanlian. Oh, gari a va koih khe zual a, kou teng kha Khenkeini team ka hi ua, hiai hong pian theihna dia kha event khat ana organize in a, huchia kha hiai hih khe dia hong pai ka hi uh, na tutsak leh hoih di. A bangbang hileh program zang dek i hih ziak in a, i kepsakna Pathian kiang a thumna ken kong nei masa di aw. In a zahngaihna dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, Toupa nangmah na hoihna ziak in a, tutung ka buaina uh kha li bang pai ta himahleh, hinnate, neih leh lamte tampi tak mai ka chan nung un leng, ka gamte uh humbit thei lai ding a nangman mi hiai zah tak mai galhangte na hong pia a, kou leng hiai a na sem thei lai ding a hong hoihte na hong bawlsak ziak in na kiang kipahthu kong gen uh ahi. Tuni a hiai a program kong zatna ding uh ahi. Ka lak ua ki-it semsemna, kituah semsemna, hong pianna, hong suah theihna ding in a, nangman tamtak mai in a hong vualzawlsak lechin chi'n na kiang kong ngen uh ahi. Hiai program ka zat sung in nangmah hong tel inla, a bul a kipan a tawp tanpha, nangman hong ompih in chi'n na ompihna ngen in, Jesu ka Pathian na min in na kiang ka hong thum ahi. Amen. Ole, tuna la khat i na ngai dia, unaunu Zen Ngaihsang a kipan in a, Khenkeini chih la kha ngaihna ana nei masa di na, huai zoh chiang in a, hiai piakkhiatna te maban a pai tou di hi. Zen Ngaihsang i sam ngal di leh. Hello, hello. Khut beng ni ua. Nang ngai vang a kha bang phamte, sulnung dai bang theng di. zon ding ma pan ta ung. Khen kei ni. Khen kei ni, gibang khen kei ni, ei laizom sim thu ka tin luang e. Sian in lum bang hong sung dia, kual tung va bang i tuang ding hi. Salpha teng khawl chiang toh zun dia, va bang pil teng sim thu lel dia, mi za in za thuak le maw, lungtup guitang bang tung ding hi. Khen kei ni, gibang khen kei ni, ei laizom sim thu ka tin luang e. Sian in lum bang hong sung dia, kual tung va bang i tuang ding hi. Khen kei ni, gibang khen kei ni, ei laizom sim thu ka tin luang e. Sian in lum bang hong sung dia, kual tung va bang i tuang ding hi. Ka kipak e. Pa hoi, zen ngaihsang. Tuna, pa nai pai dia. Speech from team coordinator, Khen Kei Ni team coordinator. Amah hun i pe di S Pauginmuan. Tuni hun hoih tak Toupa'n hong pia a, amah pek a kipan a ka na sawm uh himahleh, deih bang a kinoh theilou ka hihna uah kisuanlah thu kon gen a. Tuma lam in a Charity for Frontliners kichi ka na sai ua, Khen Kei Ni team i chih chiangin, a kigawm khawm, artist tuamtuam kigawm khawm ahi a. A ZAA nuai, PZP nuai chi hiam, Kapu nuai chi huai a omte teng kuamah a kikhen tawm omlou. Hilele thil neu chichik hi dek chiang a organization lianpi, association lianpi min a thil i hih theilou hun om in chin concert neu chichik. Huai hun khawng a program sai di lel a na kibawl kha ahi a, buai ma pek a kipan a, Oldies Night chi khawng ana kisai tou a. Tutung kha buai hon om tou leh, Khen Kei Ni team leh ki om maimai theilou in a, pan lak theihna lampi om hiam hon kichi a. Hilele tulai tak a thil i sai kha, a kuapeuh in leh i theisiam dia, kuahiam khat in hoih i sak mahmah ziakin thil khat kisai lele, a negative side ahihkeileh a demna di lampang kha khenkhat te'n ana zong sek ua. A saitu hih bang leh, hih hoih kisa lele, hih sia ana chi teitei pawl bang leh dim a om di, huaiziak a saitu hih bang leh kithalawp huai hi hetlou ahi a tulai thil sai. Hilele huaite ziak a gal nei i hihna om muang maithei ki hilou, tutmun a hichia om mai a, bangmah hilou a, panla lou a om thei ki hilou ahi chi in a, kalsuan theihna lam bang om hiam chi in a tuai ai. Charity for Frontliners chi kha om ki hi ahi a. Huai ki kawm in a, huai zan in artist tuamtuam hiai a, Mi Min Haokip te, chia Dinpui te, ia Rafael te, hi in a team Khen Kei Ni a te, Christy te, Kokua te, pangkhawm in ki a, huai zan in a, India khosung a kipan a sum hon lut kha lakh 2 leh chi hiam hon lut a, huai zoh mun tuamtuam a kipan a hon lut kha lakh 3 lam hon val zek a, chih leh lungsim a hon om a, panpih theihna bang a, a poimoh penpen di chi in a, en leh kithuzak tuah in a, frontline lam a te a kikan kual leh, hon chih chiang in a, thil a kilei lakh 5 chih khong in kha a kilei kim zou kei ding chih i theihsa hi a, hilele bangzah hiam bek in ana hamphatpih thei ua leh, ei leh pangte ki hi ahi, mi tengteng ki panpih zou lou ding, hilele i hih theih hun khop a pang leng ei leh pang kisa mai chin, van tamlou hia kon lei ua. Vante leng khenkhat te mun tuamtuam a kipan a ki order leh om a, drone i chihte bang leng om a, huaite kha flight khong a kipan kikhakna toh, lampi a neuchik nawngkaina khong om zeuhzeuh ziakin tuni bang leng ki delay kha ahi a. Din chiangin a sangin a huaite hon gen zek dia delay dan. Bangteng leh kipahthu ka gen a, frontline a omte kon muh chiangin i lung a muang a. Nou ei, huai sung lam a ki omte chi mai ni, town sung a omte'n kha thu leh la tampi, hiai WhatsApp khong a i za sek a, i lungsim a nuam kei a, hilele frontline lam a kha chu, tang a poimoh leh kihawm, an poimoh leh ne khawm, i chia om khawm chihte i muh chiangin tha hon guan mahmah a. Tuni ei leh i frontline lam a duty khat vei leng kihawm ngei khollou chang a kihawm kha zel hilele. Nou mai a i tribute na, i khekol i neih sunsunte, a om deuh mai a kon kichi a. Huai kha i, a duty ngeilou pi hi chin a om deuh mai non om mawk a chia tu sum type khong la kha tua leh. Huai ziak hilou nou kon zahtakna ziak a kon bang khat ahi. Hou chi ka coat suit khong a leh chu hoh thei maw. Hilele. Kangvai frontline khat a hoh di leh. Chi, ya, i town sung a om a, ya, dukan khat a kuva lei di khong ai chai, ka kuan hial sang a chu, kangvai tan ve ka kuan. Chu maw, a dan dan om zaw chin a kon teng ahi. Thei sem lan, bangteng hileh, din chiangin a, i drone pen kha hon gen chiang lai di a. Sum i muh teng kha, huai zah vel ahi a. Expense te kha din chiangin a, i all in a detail lua hi khol kei lele, a vek CCP na. I gen thei khol kei ding a. I a banban in a kon hawm mai dia maw. I hawm khiakna nei ngal mai lei lou maw. I bangbang hiam i bunker kha i a zou a zai a i chia ki cover zou lou di thermal flask bang sawm khong kila in a ziak chu phalbi bang leh khenkhatte omna zan khovak a tui vot dawndawn leh, om na thei chih ziak a thermal flask zan khat daih thei di khong. I ana om leh khenkhat omna deuhte a dia tui lum maw. Dawn dang di zan khong hisap in an kilei a huai zoh chia. I stretcher bang leh a hi thei leh thum leh li khong ka deih uh a hilele nih chauh ka mu zou a. Stretcher nih i dia khedap toh backpack khong ahi dia. A masapen in a i, ya i unau Hmar lamte akipan in a, a sang ding in a, i hon pai masa hen lan, khedap toh backpack toh thermal flask toh torch light maw. Heavy duty torch light huaite tam lou lou in kon hawm zou di huai kan sang sak leh. Hiai kha i John L. Varte, i Hmar Eastern Command a commander maw. Huai ka thuzakna ua kha, huai pa thu in a, ya, i heutute hon sawl a, receive din amah kha meeting ziakin hon pai man kei a. Aman leh hon uap ut petmah ahi a, hon support petmah ahi chih hon message sang gen ahi. A ban a, i Kai Dongel, i ka phone, ka ki phone tou a. Chih leh amah leh meeting a neih ziakin a, i delam a, i dak 1 akipan chet hileh chu hon lap di ahi a. Hilele amau meeting a neih pen kha, a lap lou kha di lau ziakin a, a mi sawlte hon man nawnlou in a. Hiai a, i unau Kuki Women Union a heutu khat leh nih om a, amau kha, i KIC min i chi a mai ka leh UTV min a, a hon sangsak ding maw. Vante hon sangsak ding kon ngen. Oi, stretcher pen khat. Stretcher kha delam ka gen dan deuh in kha i thei leh, i li leh nga khong kha ka deih uh ahi a. Amau display na ua kha nih chauh ana koih un chin. Huai stretcher pen kha bang hiam chih leh, galmun khong a kua hiam kikap kha a liam khong om khak zenzen a leh, chest post khong kitom a i chia gim taka om lai mi dawm hetlou va hih kha kha nuam lou ding in a kha a zawn nang di khat maw. Om thei leh chi in huai stretcher leh kipia a, a sunga om ding ka gingta. Huai kha kipe kim zou lou di, nih chauh kimu ziakin a hon kikhen mai ahi. Tunai a, commander, heutute, kua hoih, khat in a, vante hon sang nawn hen lan. Boots toh, heavy duty flask toh, stretcher khat toh, backpack bangzah hiam toh om ei a. Kuan sang te di mai. Ahihleh, tuna hiai drone khat kha om lai a, huai pen kha heutupa Sangboi in a hon pe khe di a. Huai a omdan dungzui leh neuchik aman gen, aman gen. Tuni a masapen in a hun hoih hun manpha, hun hoih hun manpha pia i biak Pa Pathian kiang kipahthu ka gen a. Huan a hiai a nam sepaihte kon muhna ka thau leh non suthou mahmah ua. Noute ziak a huai lam a lungmuang tak a om ka hi uh chihte bang kon muh chiang, na melte bang kon muh chiang un a, koute, hiai sang a hih zouzou le om chih hi ka lungsim a om chiat ding, tin ken keini member te lungsim a om chiat ding leh ka gingta. Huan a ninchik kon gen zual dia, den chiang kan, bang a, bangziak a kangvai kipe sese chih khong hon om khak di maw. Ninchik clarification kon bawl dia, tin ken keini lam a pat in a. Sungnu lam leh om a, hiai lam a leh om a, Lokek pai lam a leh chin om vek a hi lele. Kou, bang a, huchia untrained ngen hi, huai ban a mun teng leh a va veh zou di leh om, a va veh mawk dia leh hi theilou ngen chi zen ni. Mun teng veh zou lou ka hihna ua hiai mun a kipai hen lan, khen tuam hetlou na, khen keini ka chih bang na, a si in ka khen ua. Huai a si ka hawm bangbang ua, tuni a hawm khia ka hi ua. Huaiziak a tuni a kangvai a hong kipiang na sese kha, kou khatvei nihvei khong ka na pha kha ta ua, ka phak khak nau leh a mun ka nel ziak uh mun dang chu ana vak khan, a mun a gam leh theilou ka hihna ua, hiai mun ka nel pen uh ahih ziak in a, hiai lak a hong pe khia ka hi ua. Huai ban a, drone vai hon gen zek leng, drone kha kon display khe ut chet kei ua, hileh aman chu sing, lakh 4 phalou deuh, tuna transportation charge a clear nai kei a, tuna battery bang a van a tuamtuam in hong tung a, a drone kha DJI company a, tuna display bawl ta leng a lim bang hong lik dia la huai a, drone i neilou, drone bangziak a kon pat khiat, kon lei mawk huai a chih kha ninchik a background kon gen dia. Sum kha a total in exact chu ka suar kei a, lakh 5 leh sing 2 leh chi lakh vel ahi in ka thei a. Huai lak a kha drone kha, tutan a kei theih dan a ka update kei a, lakh 3 leh sing 7 leh chi lakh vel a kikhak man te tel lou. Huai zah man vel ahi a, a kilai kha. A man kon gen dia, a drone pen chu, a tuam a na mu teitei leh chu kon lak di ua, mimal na mu teitei leh leh, bang a, mi tam mu di na, bang a security point of view na, Meitei te bang in i drone na mu leh chi dan, i chi dan chi na, bang a amau counter hon hih theih nang thil bang om khak leh chi ziak in drone DJI pen kha, huai drone pen kha kon piak khiatna san uh kha, heutu tuamtuam ka kan kawl a chih chiang a i front line a kha i drone te teng kha, i galte'n hon kap khiat sak, hon kap khiat sak ta ahihna ua. Drone poimoh hi chih kha a masapen in heutu tampi ka houpihna lak uah gen ua. A tung in chu heavy chi mai ni, ka hih zou dua, ka hih zou kei dua chih, ka ngaihtuah lai un a mi kiphal tuamtuam hiai a India sung a hi'n la, US hi'n la, neng chikchik tam lou lou hon thoh khawm te uh, chin gawm khawm in a drone bang kon lei khe zou, kon lei zou ua, kon chi dia. Hiai drone pen kha a zatna di dan tam lou kon gen ding a. Hiai a van kon piak te uh bel, zat khawm theih mawk ahih louh ziak in a, kou kha hiai drone pen kha front line a pang di, huai tia, hiai tia chi om lou di. Drone pen i front line a leng di, top sung lam area in a poimoh na leh sung area in a sap di, kangvai in a poimoh leh a leng di, Noklak phai ahi a leh leng di, ahihkeileh huai lam side, huai lam side a poimoh na na leng di hi, hiai pen kha a neitu tuam om lou di, kon piak khiatna dan kha a neitu tuam om lou di chin poimoh area a poimoh dandan a i sap a, hong pai di mai huai kha, kou a drone pen lei thei mawk leng leh kou lam in hong operate theilou kei na ua zaw mimal mi teng khoih theih van ahih louh ziak in a, U Mung, amah, tomchik a omna mun a ding zual leh. U Mung kha, drone khong ana khoihkhoih, ana leng tuahtuah sak in a, Amah khut a piakkhiatna kon nei dia, na poimoh bangbang U Mung na na contact di ua. Zan a hei lam a area leng a i chih leh U Mung na na contact di ua. Huai da, a nei tuam lou, a vek i front line ua di, front line mun teng a leng di chih hi ka deih ua drone pen kha. Huaiziak a drone kha kon tup khia toh hi chi. Huai pen in thil teng uap kim vek khawm khak lou omlou chia ka ngaihtuah ziak ua i tung ua i mit di uh maw i galte hetna uh chih dan a drone pen kon piak ua hi a tuna. Tuna, drone a part khat chi li nong kikhen a, chi khat pen U Mung kia kon hand over di ua, U Mung in a thei mahmah dia bang hiam ahihleh, amah kiang a va et theih di a drone pen kha. Amah kiang a maw, a drone pen kha huaiziak a display khe un nailou ka hi uh, ken chat lik hiam bang hiam, a model leh kon gen khe nai da di leh DJI company maw maw. Piakkhiatna kon nei dia zaw. Kei kon zoh chiang conductor khut a. Program a pi deuh chih kha tua teng reng mai a hi khin zou deuh lei ta a. Mi min hong kisa deuh. La hong sak sak ding a mi min hau khin amah ana sam ni. Khut ana beng ziahziah ni. Tuni a khen kei ni team te amaho mapuina zal in, tuni a charity, Tidem charity concert na bawl hi china chun keiho zong pan thei pen tin, lasa kilawi khawm te ho kana pang khawm uvin tuni in amahon zong hichilai mun a, front line ho, charity a bawl thei zin amaho khen a dihsan i khen kei ni team te chunga zong kipahthu ka hin sei kit e. Chuan deihsakna kon pun kit ing tin. Keiho lasa ho hin, bawl thei a kinei in, meithal kap di kiti a kap dan kihe ve lou ahi ziak a chu ka bawl thei pen uh. Lasa a gal ka hin sat uh hin keiho hin chia chu sum leh pai hawl thei theihna ka hin hawl uva, front line lang ho kithuahpihna ka hin bawl ziak keiho a ding a ka bawl thei pen uh ahi ziak in, chilang a front line lang ho zong Pathian sung pum in, na ho zong hat a na hong pan uva i gam uh hi huh zouna ding uva pan i lah ding uh hi chih chu, chapang chai zong ni neu khat de timna ka hin nei in tin. Hello, hello, check. Vailou kun tha a lung kita, ka chun ngai toh ka vai kun lai. Zau ko kol ni no a hung so in. Chung to ni zong mawl pang a lep tai. Tong dong pha lou na mun ka lung tai. He nu leiset chung hi a buai zin, na cha keiman gen thei ka thuk tai. Innsung maicham nei in simpi zing. I chung Pathian vang pe ka channa, do ka melma ka zo theihna ding. Solam valpa a hung so in, galvan pum in ka kun ta ve. Sinsung mi cheng ngai le zong leng, ngai lou kisan um zing ta nge. Lunggel ngahna galmun ka lung tai. He nu leiset chung hi a buai zin, sung maicham nei in, simpi zing. I chung Pathian vangpi ka channa, kou ka melma ka zou theihna ding. I chung Pathian vangpi ka channa, kou ka melma ka zou theihna ding. Ka kipah e. Mi hausa mahajon i neite'n a cha leh naute uh thuak hoih taktak neite sel guk a a la nei sek uh ahem i ti zing lai in, tuchung May date 3 a kipat i hun buai a kipat a, mi hausate'n a chanu chapa uh, lekha thiamte leh, a mel hoihte leh, a mel sete leh, lasak thiamte leh, thiamloute leh, dinna mun kibang chiat a, a pan theihna mun uh pang chiat ding a phalngamna a nei uh hi thupi ka sak mahmah leh, nidang a ka la mu khak lou. Ei gam a um ngai lou ahem ka ti leh, a um a ka hiat daw thak pakhat chu ahi. Tuni hun a Khenkeini team in frontline mun chuamchuam Kangvai bang ti leh hen Lamka a dingin frontline hi 23, 24 lam hi la um a, Chingphei leh Kaprang kikal hin frontline tamtak i la um a. Sun leh zan a i khopi i gam venghimtu ding a volunteer sun leh zan a duty 10 a umnate um a, 20, 30 a za sim umnate um a. Ziaziakchun Kangvai a frontline a volunteer sun leh zan a duty a pangtute ngaihkhawkna ziak liuliau a, ahihlouhleh Kangvai bek hilou a, a sia vel a volunteer te ngaihkhawkna ziak a Charity for Frontline ti a donation ahihlouhleh thilpiak chuamchuamte hun dong khawm a, tuni hun a program thupi tak la hun guanggalna khel uh i matchak ding a poimoh, a sun a zan a melma dou gal ma-ang a i kigal ven theihna ding a numei naupang seltup poimoh ahi lai, i seltup lawk theihna ding a, i muh lawk theihna ding, i het lawk theihna ding thil man tamtak la hun ngaihtuahna chung uh hin ka kipak tak zet uh. Ziaziak a chun frontline a um volunteer te zosia, duty post lam a um a, i program a hong pang theiloute teng huap in leh khosung nunau chapang, khua leh tui sik a vaihawmtu Village Council Committee member te zosia sik in na thilpha bawlnate uh ziakin kipahthu ka hun gen hi henla, tuma ban hinkhua in leh a sawtna lai diam, bangchan a lutna lai diam ti i he pua. Bangchan chu lut leh leh Pathian panpihna toh, chi leh nam, u leh nau, pu khat khalbih apat hun sei lian unau laigui zom i hihna uh hemil lou a, i kipumkhatna uh a khanlet zel theihna dingin Pathian in ei uh thingtang mite ei malzawl ta hen. Ka kipak e. Hiai hun lem in kon la zual dia. I Bangalore apan in a, i dena kong pai suk un a, kong pai kong kuan ma di un a, i frontline a ding, i sum hong kha kawm a. Unaunu i Mirenla Tonsing, chi hi, Mirenla Tonsing, Bangalore apan amau kha. I 5000 hon kha kua, huai kha i heutupa Chung kiang a kon pe khe ding a, huai kha i tuni a hiai hun suam a ken leng kon piak ahi. I kha Bangalore apan a frontline a ding a kikhak 5000 hi. Sim khial kha leh chun dan leh buai um de hi la sim tuk nai maw. Nai hia. A ne na laite na ne un la. Phat lam um takin, refreshment leng ka hong tawi dai zou pua. Chi kha kisun la. Kawmin ka hong ding a. Ei la hethiam un ti ka hong pauchapna masa hi. Kangvai hi kei a ding a mun poimoh mahmah hi. Neu lai vel a Thi di gul a ka om lai a, i damna ka la ngahna gam ahi ziakin, thakhat in ka lungthim ah gen lou theilou khat in om ziakin a hong ding ka hi hi. Doctor pa min leng ka het a pu, taka Thanglak vel ahi pharmacy, Ayurvedic, tulai pau vel a chu Ayurvedic i lampang leng mai thei maw. Damna ka la ngahna ahi, a hong buai, buai hong kipat a kipat in, ka la ngaihtuah zial a, ka ngaihtuahna hong sun kha mahmah tun frontline te ka hong mu kit a, duty nu leh pa, kipe zou taktak, zi na list gelh hou leng ka et leh leng hi, ka thasi zing a, hi mai di hem. Mun chomchom a kipat, pangkhawm, kituna, kilainatna, a mun zing ding in, Kangvai, mipi, Kangvai in, mipi kitu lou ho Kangvai hi, kituna munpi hong suk hen ti hi, theisakna ka hon nei hi, kipak e.